Mhaka leyi ya yin'wana muyingisela ni rhumela rungula lava ka yin'wana n'wa J, swa pfuna ku va mi dyondzana hikuva van'wani vo huwa ntsena. Loko munhu a ri serious u ta vonakala. Vo boti lavo ringeta vona va ta swi tiva njhani swa ku swa kota ku kheka na? I N'wakwakwas a Lilydale. Hi khensile N'wakwakwas kusuka a Lilydale, Lilydale le xifundzhenikulu xa Mpumalanga. Vo mhani, hayi, pfalani kha mi ringeta ku lava ku fona laha na ku rhanga ni hlaya kunene ta kota ka tinqingho. Va ku ri perile n'wana n'wa J, sati munhu u fane a ti lavela hi yexe, swa ku ku ta tleliwa vurhongo munhu u ta pfuka a kuma nsati a swi kona. Courtship yi kahle, hambi leswi swi tikaku ku tiva munhu hi xiheri. Inkomu. I Maneli a Green Farm. Khensile Maneli kusuka la a Green Farm. A ni tivi mhaka leyi ya ku munhu ta tlela vurhongo a kuma nsati, kumbexana va ringeta ku kuma sweswo va ha landzelerisa le bibeleni ya ku hayi kona. Swa le bibeleni swi hundze hi nkarhi lowuya, swa masiku lama swa ku u ta tlela u kuma nsati a swi nga ha ta tirha. Minjhani Botrisi Matini kwala tlhelo ka n'wina? Ni tiphina hi nongonoko wa Gongomela. Hi papa Xilaveko, i jaha ra ku leha, Sydney Mkhayisi Xikwambani kusuka la Mbawula Ranch. Ni khensa swinene but Sydney kusuka la Ambawula Ranch. Iva courtship is a period during which a couple develop romantic relationship before getting married. Okay, matsale hi xilungu lawa. Nkutsu khalanga ka bungeni mara nkutsu na va matsala hi Xitsonga hi kutsu na n'wina na butar r courtship swi le ka ku n'wina vambirhi mi believer ka yini. A ku na right or wrong, as you know ku ri swakudya swi rhandza munhu. Courtship is courtship or not, munhu wa jika loko a karhi, loko nkarhi wu fikini. Tiyani Vincent Mabunda ka Thomo sweswi ne Soweto sweswi. Okay, hi khensa swinene. Roseman Ramalepe kusuka la Rosebank, Johannesburg, mbona swa ku ri hi swin'we. Van'wana n'wa G, courtship ya tirha cause u ta famba u teka na xikiripoto. Hi mina Colin kusuka a Loloka. Khensile but Colin kusuka a Loloka. Xa ka xa hela xikontiri but Colin la Loloka la. Ku na nkarhinyana n'wana nga hundza matlhelotlhelo nyana lamaya ni vona nga ku na project ya ku makiwa ka xikotira laha Loloka. Muyingiseri la u ri yini? Riperini Botrisimat, swa courtship kahlekahle swi sungula kerekeni. Swi nga endliwa hi boti loyi a nga kula or swi endliwa hi mfundhisi loyi a nga vona boti a ringanelini ku teka nsati. Loko mfundhisi a vona boti a ringanelini ku teka nsati, wa n'wi vitana, a tshama na yena hansi, a vulavula na yena. Loko a vulavuli na yena, a vona ku boti se u vupfini nqondweni, u ya a vulavula na nhwanyana, a vulavulisa nhwanyana, a vulavulisela boti luya. Loko va twanana na sesi luya, va hlanganisa boti luya na sesi luya, va tshama va na vona hansi, va vulavula na vona. Loko ku ri va pfumelelana, va heta va involve vatswari xikarhi. Loko va involve, loko va hlangana vanhu lavambirhi va hlangana mahlweni ka vafundhisi, ende vambirhi ka vona va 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 kha va nga tivani, un'wana va kha a nga tivi n'wanuna na un'wana va kha a nga tivi vavasati, ende a va hlangani va ri vambirhi exihundleni. Nkarhi hinkwayo loko va hlangana, va hlangana laha ku nga na mfundhisi, maybe kerekeni, a va mentor mfundhisi, a va dyondzisa hinkwaswo leswi endlekaka ku tekaneni. Loko a vona ku se va ringanelini, va vulavula mhaka ya ku lovolana, va tekana. Kahlekahle leswa courtship leswi swi lava ku fana na leswiya swa khale, vakhegulu a va hamba va lavela buti wo karhi nsati na munhu loyi va nga n'wi tiveki, va n'wi lavela hi xinepe. A ku na nkarhi wo dyondzana ka courtship. Courtship mi ya mi ya mentoriwa hi mfundhisi, a fambisa ka journey ya vukati lebyiya, then mi ta mi ya dyondzana se mi tekanini, mi lovolanini. Swi fana na sweswiya swa xikhale, vakhegula va hamba va lavela van'wani vukati, va buti vukati, na sweswiya swa courtship hi sweswiya. So a mi boheki ku mi ze mi jola ku mi ta tekana, a mi dyondzani laya, a ku na ku dyondzana. Mi ta mi ya dyondzana mutini wa n'wina hi vumbirhi ka n'wina. Inkomu. Swi loko na n'wina ma ha yima na yaliya ya Isaka na Rebeka, Isaka n'wana Abraham le bibeleni leyi, ku ya leswi mfundhisi va nga vekisa swona. Mara mhaka nkulu, ku ya leswi vayingiseri va vulaka swona, n'we mhani ve ri heyi yaleyo va yi twa, mara ko kuma ku se ku na xitiwani emutini, ya huma njhani? Ya huma njhani ya xitiwani? Hi leyi va vilelaka yona phela yeleyo vanhu vo tala la. 015 297 1855 i nkarhi wa ku va senteka vomhani nkarhi wa n'wina sweswi a ni ri. Hi bele riqingho hi nomo lowu 015 297 1855. 015 297 1855. Ni tshemba ku na mhani a ka riqingho laha na mamukela ka mhani ri perile. Okay, a va ha ri kona mhani, ehleketa ku se va kona mhani laha ka riqingho laha. Okay. Ahe n'wana n'waji, i vulavula na Roni Black ntima wa ku la Protea Glen. Papa lavani va yi veke kahle hi xibibele na hi ndlela yin'wanyana ya ku dyondzisa. Hayi ni ri no xandla henhla ka xin'wanyana. Okay, na mamukela mhani, ri perile. Ahe, minjhani Petrus Martin? Hi pfukile ka mhani, mi vitana kahle njhani? A khensa. Hi pfukile. A mhaka leyi la ku ringetiwa hi ku hi lava ku twa ku musi wa swi kota ku dzima na ku twala na majota. Ku musi wa swi kota ku kandza na? Ku twala na majota Petrus Martin, loko majota ma nga twali swi nge endli swona. U ba teto musi ne? Ma swi vona ku kha ku cheriwa na swimatana ku mavele lama ya ma olova. Ma swi vona. Se loko majota ma nga bi, u fika ndlwini twa majota ma nga bi, u ta huma u tsutsuma. Ene leswi nga ta ka swi nga ha vi kahle. Leswi nga ta ka swi nga ha vi kahle. So n'wi yimana mhaka leyi ya ku na hambi vanhu va ri ka courtship yaleyo loko ku ri ku yi koho, ama musa wa vi kha wu tirha. Musa wu vi wu karhi wu tirha Butirisi Mati ku mavele lama ma kandziwa vuswa byi dyiwa. Se byi ta dyiwa njhani vuswa mavele ma nga kandziwangi? Loko mavele ma omele nyana ku va ku na mati la tlhela kha ma phuphutela. Ya karhi ya phuphutela. Ma swi vona. Mhani ni mi twile. Khensa swinene n'we mhani. Na mamukela ri perile. Mi le moyeni ri perile. Ahe n'wana wa Jimmy, njhani? Hi pfukile mhani, n'wina ke? Awa, hi pfukile. Ya khensa. Yes, a ni lava ku to nghenelela nyana hi mhaka leyi ku ri yi kahle nhlokomhaka leyi ku ri masiku lama ha yi chavela mhaka ya courtship. Xo sungula ni yima na yona mhaka leyi ya courtship, ni vulavula ni ri mbhoni ya kona kumbe ni na testimony ya kona ku ni tekiwile mhaka ya yona, ma swi vona. Xo sungula first mina a ni nga ku my philosophy hi nga encourage ku ri va ku mfundhisi i ta languta kerekeng a cheka ku ri i mang a nga kula loyi a nga tekaka mani, hi ku swilo leswi swi involve ngopfu swi spiritual, swi involve Xikwembu. Xo sungula ni ta vulavula hi ku mina ni fambe njhani riendzo leri. Loko va approach bava a ni no vhe ni jumpa ni ku ri ha hi swona hi ta tekana, kumbe ni ku ina na tsakela ku mina na n'wina hi nga sungula ndyangu. Ni va byerile ku ri awa leswi ni swi kombelaka na swi twa, a ni za ni tsakela na ku mina na n'wina hi nga hlangana kumbe hi nga rhandzana, a ni ri rirhandzu leri a ni ri rhandzi or a ni ri promote, but a ni tiva embilwini ku ri na lavisisa. A ni va byelanga ku ri ni le ku lavisiseni. Hi ku lavisisa ka mina ni ka Xikwembu ni ya na khongela, ni rilile masiku lama ni nga rila wona, ni fasta, ni titsona swakudya, ni lava ku tiva hi ku and by that time a ku nga ri vona va ri wexe, a ku ri na vanhu vambirhi vanharhu lava ku kombela hi nkarhi wa ku fana and va nga tivani. Ni khongerile and ni byela Xikwembu ku ri ni kombela ku vona leswi na leswi ku ri himpela ku na i kona loyi a nga wa mina loko ku ri ku i nkarhi. Himpela loko nkarhi wu karhi wu famba, ni nga ku swi teke vo ma almost a month or so ku ri ni ta kuma answer. Sweswi kumeka na ku ka vanhu lava vanharhu at the end of the day vona bava va ve ti angels ti ni kombe ka vona, hi ku sweswi a ni swi kombela ku swi vonaka, sweswi vonakala ka vona, lava van'wanyana a swi vonakalanga. Though mina a ni ri na munhu loyi mina a ni hleketa ku ri ku nga va yena ka vanhu lavaya hi ku tsakela ka mina ka nyama, but hi moya a swi yanga kona le mina a ni tsakela kona. Sweswi komba tlhelo rin'wanyana ni ve ni accepta ku ri swi ta a ku ve vona, mara loko se ni ta ya ro hetelela ku ri ku nga va vona, ni ta va byela ku ri ni tele na pfumela ku ri ni ta va nsati wa vona. Ni ve ni kombela nakambe ro hetelela ni ku laha ni yaka kona namuntlha ni ya na vona na munhu loyi, ni kombela ku humelela nchumu lowu na lowu. Sweswi humelela swilo sweswo, ni ve ni ta ni ku va convinced ku ri i Xikwembu xi nga ku tirheni. Ni ve ni va byela ni ku ri hawa mina na n'wina hi nga va nuna na nsati himpela, awa swi ve swi ve tano, riendzo ro sungula. And it doesn't mean mina na vona before hi hlangana a hi zangi hi vona kumbe swa masangu a hi swi endlanga, swi endliwile before kwala a ri kona emisaveni, but Loko hina hi ta hlangana hikuva hi kurile mihleketo ya hina, kumbexana ni fike mina ni va byela ni ku me ni lava swi fa so, a ni nge hlangani na n'wina before hi teka ku hi va nuna na nsati. So va swi tisa ku ri i vulavula hi courtship na ni ku e, va ku mina ndzi ta ku yimela, ndzi ta va na wena. Ene laha ndleleni loko hi karhi hi prepare wedding, swa wedding swi ve kona na siku ri ve kona, loko hi karhi hi prepare ti-wedding ta hina, ni tsundzuka kambirhi if not kanharhu, loko ni suka laha ni tshama kona ni ya hlangana na vona hi weekend, hi endlela ku hi prepare wedding, hi ku a ri kule na kule, ku ve na kanharhu or kambirhi ni hi ve hi tlela embedweni wun'we, ku va ku ri i circumstance a swi nga pfumeli ku mina ni nga va aside siku rero, hi va hi tlela ndhawu yin'we. Loko hi tlele ndhawu yin'we, me ni twisa ku i n'wanuna, kumbexani vona swi nga va tikela, ni va byela ku ri a hi ho hlaya matsalwa kumbe a ta hi pfuna ku ri mina na n'wina hi kota ku va embedweni un'we, ma yi vona. So ni va byela ku xilo xikulu a hi mhaka ku mina na n'wina hi endlela munhu un'wanyana, hi endlela ndyangu wa hina. A hi sunguleni hi ku ya hi matsalwa, hi ku ri loko ho courtship swi vula leswaku foundation ya hina hi ta va hi build on the rock side or on the word actually. So ni ku okay fine, na vona va pfumela ku na ni tivi swi ta khodelela, ni ku mi nga yi veki la nhlokweni ya n'wina nchumu, mo tshama ematsalweni, then hi ta kota ku hundza eka nchumu lowu. Himpela hi leti tlelela like ingaku a hi tivani la henhla ka mbhedo wun'we, hi karhi hi vulavula vusiku hinkwabyo, then hi tlela rixa ku ve weekend hinkwaswo leswi humelela njhani. Ene swi tlhe swi humelela kambirhi, so hi va hi vona ku se ha tolovela ku ri a swilo leswi me ni va kombela me ka mina a swi tiki, ni kombela n'wina loko ku ri ku hi ku munhu wanuna no twa va ku swi nga tika, ni kombela mi ti khoma, mi nga hleketi hi mina as a woman lomu nga ku mi nga kota ku n'wi fikelela endla swa masangu, mo ti swi teka ungeti mina na n'wina hi vavanuna hinkwenu, kumbexana nga ka nga endli nchumu. So then mi kha mi hlaya matsalwa, mi khongela ku Xikwembu xi nga endli ku mi hleketa, hi ku hi nga ku na hi mihleketo Bibele ku va i navela ntsena a swi lunghanga loko ni nga hembi. So himpela hi ve hi continue, then siku ri fikile hi tekanile. Na siku ro sungula loko hi ta hlangana embedweni as nuna na nsati after mucato wa hina, a ku vanga na nchumu hi mhaka ku a hi karhele, but ni n'wi byela ni ku munhu wa Xikwembu na swi tiva ku as rin'wana na kumbexana hi nga lava ku hlangana, but hey hi ti karhalerile himpela ku ve njhalo until siku loko hi ta hlangana kahle hi ri tsakile hinkwenu hi va nuna na nsati. Ene swilo sweswo swa pfuna papa, hi mhaka ku mi va mi ake ndyangu wa n'wina ehenhleni ka rito ra Xikwembu, ene ni ku ta xidzedze a ku na ku mi nga tsekatseka. Swidzedze swi tile ene swa hata, but hi mhaka ku va hi sungule ndyangu lowu eritweni ra Xikwembu, a ku na xilo lexi hi fikaka, no loko ku ri ku wa swi vona ku leswi wa swona swa vava, mara a ku na lexi xi jinjisaka, a hi hluleki, ha kota ku ya emahlweni. And na sweswi rito ra Xikwembu hi rona hi hanyaka hi rona laha. So mina lexi nga vula i ku swa pfuna, and it doesn't mean you must be Virgin Mary. Swa pfuna hambi loko ri ku mi endle leswi mi nga swi endla before kwala mi nga swi endla kona na munhu un'wana, mara lava lava va sweswiwa mi lavaka ku swi endla swa courtship, loko ri ku mi lava ku swi sungula, mi nga swi sungula kahle. That's why Xikwembu xi ku ri loko munhu a va born again is a new creature, xi vula swilo swa sweswi mina ni swi veka kwala swi yelana na swa na swa courtship. Na swi loko hi ta hlangana hi ta sungula ku ri hina hi ta courtship, ni swi teke ku ri it's like we are new creators, we must forget about history. For the fact ku mina na vona hi sanga hi hlangana, mina na vona it's like hi le ndzeni ka mabokisi hinkwenu ka hina, loko hi ta pfula ku ta va swilo swintshwa leswi hi nga ta swi kuma endzeni ka bokisi leriya, hi nga hlayi ku swilo leswi nga tirhisiwa or njhani, but the fact ya ku swi le ndzeni ka bokisi hi ve hi swi teka njhalo theoretical. So himpela swilo leswi swa pfuna na mehe, okay na khansela vanhu out there, mara loko ni va byela na va byela ku ri a hi chekeni ku marriage ku ze u tsekatseka, u tsekatsekisi hi yini loko hi cheka mani hi nge se nghena ka timhaka ta ku tsekatseka ka marriage. Ni mi lulamisele swivutiso swa tsevu na va ku mi vutisa swona, mara swi ta va swi kome swinene. Xo sungula mi ri loko mi sungula timhaka leti ta ku va mi ya tekiwa, mi kombise ku kona vanhu va a ku na vanhu vanharhu lama mi hleketaka kumbexani wun'we wa vona a nga mi teka. Vanhu lava a mo rhandza na vona va ri vanharhu kumbe a mo va navela hi nkarhi wa kona, a va nga mi gangisangi? I vanhu lava va ngo lo siku rin'wana vambirhi a ni va tiva, lowun'wanyana a ni nga n'wi tivi. Swo ze swi fika kwalano i mhaka leya ku ni va vonana akerekeni loko hi vhake kereke yo karhi, ma swi vona. Oh, a mo tsakela kumbexana va nga tshika va mi vulavurisa? Yes, a vo ni tsakela. Mina a ni nga va a ni nga swi a ni nga ri ka swona, ni nga hleketi na ku va nga va hleketa hi mina kumbe va lava ku ni teka. And hinkwavo va te hi ku ni byela ku ri mina a ni tsakela ku ri i nga va nsati wa mina. That's a good part ya ku na ku a zanga va te ku a hi rhandzani. Va lo a na ku rhandza, mina ni nga tsakela i va nsati wa mina. So ndzi swi vona ku all along a ni tihanyela njhe, loko munhu a ta ku na ku rhandza, na ku rhandza, mara lavawa va te hi ku mina a ni lava ku i va nsati wa mina. So either way la lowun'wanyana un'we i te mina ndza ku rhandza ka loko swa ha sungula, ku se ku vhikinyana, so loko a ni vona nakambe a ku me ni tsakela ku i va nsati wa mina, ma swi vona. So lava vambirhi va no vhe va twa ku mina ni lava ku va i va nsati wa mina, ma swi vona. So loko ni swi fikisa ka mutswari wa xisati, a ku hayi, swi vula kumbexana i nkarhi wa ku i tekiwa, hi ku we a wu lavi ku tekiwa. Ku kahle kahle a swi nga ri ka wena swa ku tekiwa, ndzhaku ni twa vulavula swa ku tekiwa, mara kumbexana swi lava i vutisa Xikwembu ku ri swi vula yini leswi. Se ni va byele ni ku a ni ku na munhu. Yale se mi basini vona swivutiso swa mina swi hlayanyana a ni tsevu. Xa vumbirhi, mi hlamusela timhaka ta ku ri laha ka ku loko se mi fanele mi ya hlawula ka lava vanharhu, mi te lowun'wani swi ku a ku ri na lowu a mi hleketa nga ku yena, kambe ku hetelela u nga vi yena. Mi tirhise xivulwa xa ku wa nyama, mi vula yini laha? Wa nyama ni vula ku ri a na ni langute swa le handle, ku faneriwa vona swa ku eyi na loko na loko a kere ni sisi mani sisi ya yena ku ri i kera kahle, i neat and i nun'hwela kahle, loko a mbarile wa faneriwa. Loko hi ri vanhwanyana kwalaya kereke hi na ku vulavula hi yena ku ri luya yena, hawa hi yena, ma swi vona. So na mehe ni sungula ku ri munhu luya wa ni lava, so swi vula ku ri ha kahle kahle ni ta va ni khome handsome guy, ma swi vona. So loko a ri a layinini and then na lavan'wanyana ni ve mina hi vu mina a ni tsakela ku ri loko ko va ku ya hi mina hi swa nyama, hikuva ni tsakele ku vona ehandle ka yena, ni nga za ni tiva ngopfu mahanyelo ya yena, but njhe ku languta ehandle a ku ri munhu loyi vanhwanyana a hi navela ku ri ingaku nga va munhu wa mina, ma swi vona. So ni ve ni tsaka ni ku ha nga ni nga teka lowu. So moya wo ta ku ri hayi, a yi hi swa le handle, a hi tweni ku Xikwembu xona xi ri yini. Hi laha se ni nga sungula ku ni sungula ku miyeleta miehleketo wa mina ku ri i nga tsutsumeli swo, so a hi tweneni ku ri Xikwembu xi ri yini. Hi laha se ni nga sungula ku khongela ku ri hi ku tsakela ka mina a ni lavi ku loko ni nghene vukatini ni fika ni sungula ku hlupheka, a ni lavi munhu wa ku to ni hlupha, a ni lavi mina ni n'wi hlupha, ni lava mina na yena hi khomisana, ma swi vona. Xivutiso xi landzelaka, ni lama ngopfu ku landzelerisa leya ku va mi tlela embedweni wun'we mara ngo humeleli nchumu. Mhaka leyo yi nga fika yi humelela madyambu lamaya mi tlele swin'we ku nga humeleli nchumu, ku nga va ku ri yoho leyi nga vhe yi tiyisisa timhaka ta ku impela ma swi vona ku munhu loyi u mi rhandza a nga la ku huwa hi n'wina, ku nga va swi nga va mhaka liya yi nga va yi teke xiave xikulukumba ku va mi teka xiboho xa kahle? A ni nge ri teke xiave xikulu ku ni n'wi vona ku ri i munhu wa mina, ende himpela loko siku leri a ni ta pfumela, tsundzukani a nga za swi tiva ku na pfumela kumbe a ni pfumeli, ku ni ta hlangana ya ro hetelela mina ni ku se Xikwembu a xi ni byerile ku hi yena. Loko se ni n'wi byela ku ri ni kombela, hi ya nga swi tivi timhaka ta ku hi ta endla courtship, loko ni ta n'wi byela ku mina ni ta kombela ni ku mehe na amukela ku va nsati wa wena, but ni nga tsakela leswaku and ka mina i swiboho ku ri hi fanele hi va ka courtship, a pfumela a nga kanakanangi. Hi yona yi nga teka yi nga endla ti-points ta ku tala. Ni n'wi tshembile ku ri na loko hi ya ku tleleni a ku na lexi nga ta humelela. Lexi a ni xi chuha i ku ni tlhela ni n'wi kombela, i ku ni kombela ku ri enhlokweni ya yena or emiehleketweni ya yena a nga hleketi hi swona. Yes. Xivutiso xin'wana, mi hlamusela timhaka ta ku hambi ku ri siku leri mi nga tekana hi rona a ku humelela nchumu hi mhaka ku a mi karhele. Swi mi khome njhani leswi? Ni tshemba kumbexana mi swi languterile, kumbexana swin'wana swi nga tshika swi humelerile, se hinkwenu ka n'wina mi karhele vhele, a ku na la nga tsaka a pimanyeta ku hayi a endli swo karhi swi nga humeleli. Hinkwenu ka n'wina mi karhele, mi ve na xivono xa ku fana, ivi mi tlhela mi swi amukela ku a ku humeleli nchumu hakunene. Ma tiva a ku ri na ti-angels, because a hi zange hi vulavula hi swona and a hi zanga hi even na miri wa hina a hi zanga yi vulavurisana hi swona. Hi lo fika le hi tlela ku ri hi hlambile, hi dya swa navusiku, zeze va hi preparerile ku ri hi vatekani lavantshwa. Hi fikile, va fika va hi nyika swakudya, va hi nyika leswi, va hi nyika swo, va hi congratulate, hi heta ku hlamba, hi vi hi tlela until rixa. Vukati byin'wana sweswi byi njhani mani? Ni nga ku i ti-role model na le kerekeni na le kwini, vanhu hinkwavo va swi kota ku yi va ri kini ku swi tshunela kusuhi na hina, va lava ku tiva ku ri hi swi endla njhani and all that. That's why, I don't know, va ze va ku akerekeni va ku a mi ti-counselors, because natural vanhu va swi kota ku ta la ka n'wina ene ma va pfuna. So from there gift leyi yi va yi kula loko ha ku teka nga ku maybe first 4 years ya hina. So sweswi hi 11 years married, ka hi counsela vanhu. Mhani, ni byeri ku ni ta mi busa swivutiso swa ntsevu. Xa ku hetelela hi lexi: xihundla xa n'wehe xi le kwihi? A ni ta komba ku sweswi mi nga vulavuli ngopfu hi timhaka ta Bibele. Xihundla xa n'wina hi xi le kwihi lexi endlaka vukati bya n'wina byi tiya, vanhu va tlhela va swi navela, va tsakela na ku ta aka n'wehe, unless loko ku ri kumbexani yo Bibele? Mara a ni ta tsakela kumbexani ku mi hlamusela yi veke nyana tlhelo. Okay, hi vangani, a yi ni vangani ehandle, hi ri vambirhi, a yi ni vangani ehandle. Loko un'wanyana a ri ku fambele, ku ri ku lowun'wana a nga kona, swi vula leswaku kumbexani swi bohe ku lowun'wana a attenda a ri wexe, wa endla a ri wexe, i shopping, i ku dyeni, i ku le kwini. Hi vangani, a yi ni vangani at all, hi hina hi vo hina. Immediately we had to cut immediately loko se hi ri ka courtship leyi, ve hi ti dyondzisa ku khata vanghana. Then xin'wanyana, nchumu wukulu nkarhi wun'wanyana hi i timali, ma vona timali. So hina hi ti dyondzise ha ha ri eka courtship ku ri mali hi va transparent, mali ya hina i yin'we, a yi endli leswaku un'wanyana i na yona ya yena kwini, un'wana kumbexani muholo wa lowun'wana lowu a nga wu tivi or yini. Mali ya hina nkarhi hinkwayo i le potweni rin'we hinkwaro hinkwaro. So hi vanghana, mali ya hina yi hlanganile, yi endla swilo swin'we, ha vulavurisana. Ku na ku hambana exikarhi ka hina minkarhi yin'wana hi ku vulavula or hi mihleketo, but hi ti dyondzise ku ri ni loko ku ri ku ha hambana, hi fanele hi make sure rirhandzu leriya at the bottom hi rona ri fanele ri oversee everything. Hi tsundzuka ku ha rhandzana. It doesn't mean loko lowun'wanyana a vule swo karhi, lowun'wanyana a nga swi twisisi, it doesn't mean mina na yena hi le ku holoveni. Hi fanele hi tiva ku ri mihleketo ya hina nkarhi wun'wana yi ta hambana, mara at the end hi fanele hina hi vuhina hi twana ku ri loko hi na mihleketo mimbirhi, xana hi teka ya mani exikarhi ka hina hi ku twana. Mani, ni khensa swinene ku va mi fonile mi avelana na hina ntokoto lowu nga mi nga na wona, tlhelo ku hi naveta rhandzu ra n'wina ro xonga swonghasi. Ni khense swinene, mani. Na mina ni khensile. Ni khensa swinene. Marungula ya n'wina ya tlhontlhe miehleketo emindyangwini ya vo tala. Ni tshemba kumbexani va ta landzelela mikondzo ya n'wina. Ni khensa swinene, mhani. Va ri na madyambu lamanene, mi xeweta papa kaya. Ni ta va xeweta na n'wina kwana na n'wana wa jibai. Khensile. Hey, ku ri swi tlhela swi nuhela nyana. A mani, ma tiva swi kahle swilo leswi. 21 timinetse awara ya 12 bi. Hayi, swa saseka mani. Hi lero ku swi kahle ku va hi tlangela loko u twa vanhu vambirhi va rhandzana, i mhaka kahle swinene. Sweswi 22 timinetse awara ya 12 bili ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. I mhaka kahle swinene, a swi tlangerisa leswi. Na mamukela mi le moyeni, ri perile. He, ri perile, minjhani? Hi tsake swinene, papa. N'wina ke? A ni te ni lava vumhani sweswiwani. Na mamukela, mhani, ri perile. Hey. A hi mhani. Minjhani, buti Smart? A ta hi nyika nyana nkarhi. Vo mhani va mi swi twini, vo mhani va tana na timhaka ta kahle. A ni ri vo papa va tirha timhaka ta kahle, mara hi xitalo wa swi twa na loko va vulavula vo mhani, va vulavula mhaka leyi sukaka mbilwini. A hi va nyika nyana nkarhi mani, hi titwisa, hi avelana ntokoto lowu hi nga na wona ka timhaka letiwani. Hi vulavula hi courtship, ya tirha kumbe njhani ke? Na mamukela, mi le moyeni, ri perile n'we, mhani. Ri perile, muhaxi. A hi ka mhani. Mpfukini. Hi tsake swinene, n'wina ke? A hi tsakile. Ha khensa. Mara va na lerato balelo swa ngoma tatana. Na mi twa la ku ngoma tatani. Ha mina mhaka ya courtship na yi twa, muhaxi, ko va ku a ni yi support ngopfu. Hi ku swa endleka u kondzelela munhu, u n'wi dyondza munhu a ri le handle, le u ri kule na yena. Evekeni u vona ku munhu u n'wi dyondzaka a ri le, loko se mi ta mi tshame xin'we, mi ri na nasati, vona ku loyi a n'wi vona a hanyela a ka ha ri yena, se u cincile. Ene xin'wana xa vumbirhi lexi ni vulaka hi xona i ku loko va kota ku ni nga n'wi dyondzisa sweswo, okay, hi twanana ku mina na wena hi ta va hi ri ka courtship, swi la ku a ku khomi roho kwalano. Tanihi munhu wa xinuna, loko se hi kuma ku se hi tshama swin'we, va ku a ku tirheki ofisini. Mara mhana va ku heta ku vulavula laha, va yi veki kahle, va ku vona ivi lava nga ha langutani ngopfu na timhaka ta swa miroho, ivi va tshame va tlayela swin'we na sikunyana rin'wana kwalomo, va nga endli nchumu, hambi ku ri siku leri va nga cata hi rona, va endlangi nchumu hikuva va karhele. Leswiwa loko vo va that's mhani na marito ya vona matini ene ma tiyiseleka, mara xivutiso xa mina ku loko a vo kuma a ku tirheki total, a va ta va tshamini na? Ni tshemba kumbexana va ta va nga tshamangi. Se courtship mina ni yi sola ku fika ku kwalano, hayi ku ya va bad, mara mina hi side ra mina a ni sapota ya ku ni. Hayi, hi ta ku yini mani? Hi swona, masikhensini. Khensa swinene kusuka la ka N'wamatatani na mamukela milemweni ka Munghana Lonene FM. N'we mani, ri perile. Nyikanyana nkarhi vo mani va titwisa vona vona khalenyana va kayelekanyana la va ku ri perile. Mina ni ri courtship ya pfuna, hi ku vafana va sweswi i ti-playboys. Loko mo rhangisa swa miroho, u ta tikuma u yuziwe. Yesu aze avuya. I Cecilia Valoyi kusuka aBram Fischer. Khensa swinene, Cecilia. Boma ra yena Cecilia, khensile Cecilia. Butfana ra Derek Mathonsi, mi ri yini n'we hi mhaka leyi? No twa mi ni khwelo ta ntsena ma ku mina, kambe mi ri yini n'wina hi mhaka leyiwani? Ivi hleketani Mkhawani kusuka la Katlehong, kambe kaya ku ri ka Jobe ka N'wamito, a ku vo tirhisa mati n'wana n'wa G. Courtship mehe ni yima na yoho swinene. Xo sungula, rirhandzu ri wela ka mavita ho mavita swi anakanyiwa, a ri voniwi hi mahlo, a ri voniwi hi mahlo ya nyama, kambe ho ri anakanya, leswi nga oloviki ku hatla i swi lemuka leswaku hi le ku rhandziweni. And rirhandzu ri na tindlela to tala ku tikombisa ku ri kona endzeni ka munhu. So loko mpfumelelano wu ri henhleni ka vanhu vambirhi, rirhandzu ri nga ya mahlweni un'wana na un'wana. Ina, maendlelo ya yehe ehenhleni ka swilo swo karhi, so hi nga soli van'wani lava swi va tirhelaka, lava swi va tirhelaku swa va tirhela. Ma o ringeta ku tala mavonelo n'we mi nge swa mi tirhela, a khensa loko swi karhi swi mi tirhela, kambe van'wani va ri yini hi swona? Ri perile, n'wana wa G. Timhaka ta courtship ta karhatanyana. Ni hlangane na buti wo karhi loyi a ri ka courtship na sesi wun'wana, va tekana, va cata. Loko swi fika ka timhaka ta ku kha muroho, swi tikomba nga ku a swi nga tshamisekanga, hi ku na mehe buti loko ni va vona makhelo ya vo miroho, hawa, a vo kha makamba, va nga swi tivi ku yi khisiwa ku yini miroho. Se hi mhaka ku me ni ve na experience ku tlula vo, swi endle ku va fika va twa nga ku miroho liya yi nandzika ku tlula leyi mhani va le kaya va va swekisaka xiswona. Endzhaku ka loko ni ta va ni find out ku buti i munhu loyi a nga teka, a nga va ka courtship yo na nsati wa yena, ivi ni tlhelela endzhaku, ku fika sweswi swa ha hi vangela ti-problem, ni le ka problem leyikulu ngopfu. Se timhaka ta courtship, mhani ta ku it's a big no. Mhaka ya mhani a ni nga yi twisisi ngopfu kahle, a ni tivi kumbe n'we mi yi twini vayingiseri. Na ta tlhela ni yi twisisanyana kahle. Mi ka mhani mi ri yini? Ri perile, n'wana wa G. Timhaka ta courtship ta karhatanyana. Ni hlangane na buti wo karhi loyi a ri ka courtship na sesi wun'wana, va tekana, va cata. Loko swi fika ka timhaka ta ku kha muroho, swi tikomba nga ku a swi nga tshamisekanga, hi ku na mehe buti loko ni va vona makhelo ya vo miroho, hawa, a vo kha makamba, va nga swi tivi ku yi khisiwa ku yini miroho. Se hi mhaka ku me ni ve na experience ku tlula vo, swi endle ku va fika va twa nga ku miroho liya yi nandzika ku tlula leyi mhani va le kaya va va swekisaka xiswona. Endzhaku ka loko ni ta va ni find out ku buti i munhu loyi a nga teka, a nga va ka courtship yo na nsati wa yena, ivi ni tlhelela endzhaku, ku fika sweswi swa ha hi vangela ti-problem, ni le ka problem leyikulu ngopfu. Se timhaka ta courtship, mhani ta ku it's a big no. Okay, se hi ndlela yin'wani, mhani mi hlangana na munhu loyi a nga teka, ene a ku tekeni ka yena u sungula tinghesa ka timhaka ta swa ti-courtship, ku ri ku n'wa mi nga swi tivi ku munhu loyi u tekile, kumbexana leswi ni swi twisaka swona. Ivi kusuka kwalano mi rhandzana na vona, ivi mi ma kuma ku. A va bi tona loko swi ta ka timhaka ta ku kha miroho, ene mi swi vona ku kumbexana leswi nga va disturba le kaya mhaka ku a va nga endli tona. Se mhaka n'wina mi na vutivinyana byo antswa, a mi endlanyana swona, so a mi va endlisanyana swona. So it's a big no ka n'wena. Na mi amukela, mhani ri perile. Ahee. Ni tsakile. Hi tsakile, mhani, n'wina ke? Hi tsakile. A khensa. Ni kombela ku yi hambi ku ni ta va ni kha ni yi veka kahle hi mavonelo ma mina. Or loko mi yi languta kahle, nkarhi wa sweswi a wa ha fani na nkarhi wa khale. Loko wo vi yi hlaya Bibele kahle, i nga ri hi yona minkarhi ya makumu laha Bibele yi dyondzisaka ku hi minkarhi ya makumu n'wana i ta kuma n'wana. So loko mo yi languta kahle, Bibele yi ri u nga tshuki u oswa. Ivi yi ku ku na ka Deuteronoma ku na laha yi lavaka na vumbhoni bya ku n'wansati i tekiwa a ha ri ntombinto. Loko ku ri ku n'wanuna o fika a kumana na yena, a kuma leswaku a nga ha ri ntombinto, vatswari va lowa n'wansati va fanele va humesa lapi or nceka lowu kombisaka ku siku leri a nga hlangana na nuna wa yena a ha ri ntombinto. So hi ndlela yaleyo i mhaka ya ku sweswi wa vutomi a bya ha fani na le hi sukaka kona. Vana va hina or vana sweswi va tiva timhaka ta masangu va ha ri vantsongo. At the age of vo ma 13, 14, i twa va ku n'wana i muyimani, kumbe n'wana a nghena va ku i muyimani. I ti vutisa ku n'wana loyi loko a za a va muyimani namuntlha i swi sungule rini. Se leriya ra ku loko mo yi languta kahle ni timhaka ta ku o loko a that is why mi twa vanhu vo tala va ku vona va vona i nga ri is better va tivana na nuna before va nghena ka marriage. I ku va sungule khale timhaka ta ku kha miroho. Like loko se a vona n'wanuna u va a ri na experience ya ku hala ka buti ri Simati ku so, hala ka Mukhacani ku so, sweswi i fika a nghena a ka Bejani hi laha a faneleke a tshama kona ku so, ivi swi n'wi endla ku a kota ku differentiate ku hayi la a ku kahle. Mara loko ku ri ku o nghena a ri ntombi nto a nga tivi nchumu, a fika a nghena kwala vukatini lebyiya, swi n'wi olovela ngopfu ku tiva ku la a nga nghena kona. Swi komba ku swo ndlisiwa sweswiya, swo khisiwa sweswiya swiluva, swi komba ku miroho yo khisiwa sweswiya ngadi yo va hi ndlela yaliya. Mara loko ku ri ku o ta se a ri na experience, swi fika swi endla ku o van'wanyani a fika a nga tshami na le vukatini, a kuma a nga ta swi kota mhaka ku na 1, 2, 3, 4. Mara loko ku ri ku o fika kona a ha ri ntombi nto, nga ri kona swi fika ku swi n'wi olovela swinene ku a fika a tshama. Ivi loko a heta or whatever a nga ta fika a hlangana na yona kwala ndzeni ka yindlu, as n'wansati a va na xihundla xa ku mina ni hlangana na leswi, leswi ni faneleke ni swi endla i ku kha miroho i swilo leswi swi ngo va psychological thing, swi hlanganisana ngopfu na miehleketo na ngqondo. I timhaka ta ku a yi yena hi yexe or a ti byela ku hi leswi ni nga hlangana na swona, hi leswi mina no fanele ku ni swi amukela swi ri ta, hi leswi mina situation leyi ni fanele ni yi endla ku yi ni khata, yi ni tsakisa ku ni ta tshama ni ri happy. Ende loko ku ri ku swo va hi ndlela yeleyo, loko ku ri ku vona vambirhi then va sapotana, va rhandzana, i tichomi, ku ya va ya kha miroho swi va so simple ka vona. Hi mhaka ku yini? Ni va hlangana na situation ivi then a ka chomi ya mina loyi ni n'wi rhandzaka swinene, swi va simple ku swi continue swi ya mahlweni. Hi ku Bibele yi ri yi katekisa ndyangu lowu tshamaka wu tsakile, ende ndyangu lowu tsakile i ku va wu tsakile na le timhakeni ta ku kha miroho, then va kateka. Mara loko ku ri ku i nghena ku ri ku se i tiva swin'wanyana, hi swona swi fikaka swi pfindlusa ndhawu leya rirhandzu ku hayi mina laha a ni nga ta tshama. Mina ni katekile hi mhaka ku ni fike evukatini, like a no fika evukatini ni hungukile, mara ni ve na lucky ra ku hunguka na munhu wun'we. Ni tshame malembe up until 18 years, a ni zangi ni pfuka ni yi handle. Hi mhaka ku yini? A no twa hi nga ri swilo sweswo a swi ndliwa kwalaya, hi swona leswi un'wana na un'wanyani le handle a swi ndlisaka hi swona. Ende swi ni endle ku ni va na ndzhuti up until 18 years liya, ivi ku a sungula mpfilumpfilunyana lowu nga fika wu sungula. So loko hi hlaya ho yi languta kahle, vana va hina sweswiwa va nghenelela ngopfu timhaka ta social media, va vona swa tiphonu, like hi swona swi fikaka swi va onhela loko se va fika a vukatini bya vona. Hi mhaka yini? Yena u expecte leswiya swa ka phonu, yena u expecte leswiya hi a nga tshama a swi twa handle, yena u vone leswiya a nga swi vona aka social media. So the better thing i ku loko ku ri i swi vone hi ndlela yaleyo, loko u fika endzeni ka ndyangu u kuma leswaku nuna wa wena a nga swi koti ku yi khisa leswiya miroho. wolowo a nga swi koti ku hi cherisa leswa swiluva a swi bihangi ku wena i n'wi dyondzisa ku a hindisi leswiwa hindisa na leswiya na loko ka n'wanuna a nga ali ku a n'wi dyondzisa because at the end of the day ku ya benefita vona va ri vambirhi va kurisa vukati bya vona hikuva va kha va dyondzisana. Luya i ta ta na switepe swa fayifi, luya a ta na switepe swa fayifi. Hi nkarhi walowo va na 10 wa switepe va ri vambirhi, leswi swi vulaka ku or rirhandzu ra vona ra siku na siku ri ta va ri kha ri kateka hi ndlela yaleyo ku lowa n'wansati te na switepe swa fayifi, lowa n'wanuna a teka a ta na switepe swa fayifi. At the end of the day va na 10 wa switepe endzeni ka rirhandzu ra vona. Mhani mi yi vekini ngopfungopfu kwala mi nga hlamusela ku loko wo nghena u nga tivi nchumu ha wo twa nga ku sweswi swi endlisiwaka xiswona mara no chuha loko mi ni byela ku swi languteka ku hi le se hi le ka nkarhi wa makumu. Ya ka nkarhi wa makumu loko mo yi hlaya kahle bibele botirisima swilo hinkwaswo swi cincile i nkarhi wa makumu like loko mi yi hlaya ya mi byela ku n'wana i ta kuma n'wana like loko swilo leswi nga ku humeleleni sweswi mi kota ku swi vona ku vumunhu byi hi tsutsumile a bya ha ri kona emunhwini n'wana i kuma n'wana munhu wa xinuna a nga chavi ku fika a teka n'wana wutsongo wa lepukini a n'wi endla n'wansati like mi kota ku swi vona ku vumunhu byi sukile emunhwini loko mi yi languta kahle human trafficking yi tele ngopfu aka vana lavatsongo ku tekiwa vana lavatsongo va ya xavisiwa va tikuma va kha va xavisa miri leswi loko ku ri ku kova ku ri mina na n'wina butirisi matiko hi ri vatswari a ni nga ta swi endla aka n'wana wun'wanyana because ni mutswari mina aka n'wana wa mina lexi ni nga xi naveleki ka n'wana wa mina a ni nga ta xi navelela aka n'wana wun'wanyana so matiko ma ta pfukelana mi kota ku swi vona ku ku na tinyimpi to tala njhani vo Iraq vo yini like ku le ku lweni loko mi yi hlaya bibele matiko ma ta pfukelana ku ta va kha ku ri na swilo swo chava like loko mi yi languta mi languta misava sweswi mi swi languta ku ta va na mavabyi yo ka ya nga tshunguleki mi kota ku swi vona ku se hi ya kona even though hi kule va kha va kha ya hela mundzuku ya hela mundzuku mara sweswi i nga ri se hi le ku tshuneleni ngopfungopfu le ku heleni ka misava. Mani mi yi vekeli na khensa mara rito leriya khale ni nga se ri twa mara mi ri tirhisini namuntlha ra ku endzhaku ka 18 wa malembe ku ve na mpfilumpfilu. Ya ku ve na mpfilumpfilu. Rito leri khalenyana ni nga se ri twa ra mpfilumpfilu. Ya mara a na ku vulavula a na ku vulavula hi mpfilumpfilu no twa ni tsakisiwa hikuva mi tirhise rito mpfilumpfilu. Loko ku ri ku munhu a nga swi twisisi ku mpfilumpfilu i yini ni a nge koti ku mi twisa ku n'wi vula yini mara mina ni ku ve na mpfilumpfilu mara loko o teka yini laha ku mpfilumpfilu i yini i ta kota ku swi vona na ku ko tshuka ku va na xihuhuri xin'wanyana xi va na like swa nkarhinyana then ni mi khensile mani ku khense mina Mr. Khense swinene xa mavata ku hlayisekana ni mamukela ka mhani ri perile. Okay ku na n'wana mhani a nga ni rhumela rungula laha mo ni twa ku va ri yini vona n'wana va ku leyi voice ya mani ku bayi hi vona o a ni tivi kumbe a va ti vulangi vito a ni swi tivi. Ri perile botirismati vona ra mingisi ri taka hi WhatsApp. Ri perile botirismati mina ni ri courtship a yi kahle mhaka nkulu a yi timhaka ta le masangwini. U tekana na munhu u nga n'wi tivi loyi u nga n'wi tiveki at all and swi na nghozi hi ku miroho is just the cherry on top. Swi tele swilo swi nghenelelaka eka timhaka ta vukati. U nga nghena eka courtship na xigevenga xi ku yimela u yi conclude ku u i munhu wa kahle kasi u yimele leswi u swi lavaka. Munhu un'wana na un'wana u nga va wasati kumbe wanuna u na lunghelo ro tiva leswi a tinghenisaka eka swona hikuva vukati i swilo swa vutomi hinkwabyo. I xikalavito. Ya va tlhela va angula ka mhaka leya lava vele va bibele kha va vulavula nkarhi loya va ku yaloye wa bibele a yiminyana hi minkarhi ya vo Muxe sweswi. This is real life. Hey vanhu va khola hi. Veri a hi nkarhi wa vo Muxe sweswi. This is real life. Se leya n'wa real life ya vo Muxe mina na vo Abraham na vo Rebecca na vo Isaka. Na mamukela mhani ri perile. A va ha ri kona na mamukela mi le moyeni ri perile. Mi le moyeni ri perile. Minjhani Buti Rosel? Hi pfuke swinene mhani n'wina ke. Swa amukeleka mhani. Ma vo mhaka yaleyo ni va va Buti Rosel. Mina ni tinghenisi ka yona ni ri na 21 loko hi hlangana na nuna wa mina hinkwenu hi nga tivi nchumu hi ve hi tshama swi va kahle hi ri vambirhi kwa ku dyondzisaniwa. Lexi nga humelela i ku n'wini wa mina loko se ni ta ni tshame ni ri na 31 years after ku tshama hinkwako loyi tshame swin'we 12 years, va ve va te yiva kwalomu va nga ti yiva kona, va kuma ku hayi ya kheka miroho leyi va nga ri kona. Loko va vuya ndlwini a va ni civelanga, ku yo vula straight ku hayi mina nga ku se ni dyondza switayela swintshwa a handle. Ka mhani mi ri va endle swa ndhawu loko mi tekane ku ringana malembe mangani? 12 years hinkwayo. 12 years hinkwayo. Ene loko hi hlangana hinkwenu a hi nge se tshama, hi tshamise sweswo na hina hi ti khomini teko no I'm sure ta va hi tshame 1 year 2 months hi nge za hi hlangana ka ha tirha process. Mara after 12 years loko va ta se va endlise sweswo, until loko se va endlisa sweswo va heta se va move in va ya tshama kwihi va nga tshama kona, hi ku a ni like va ni kume ni nga tivi nchumu hi ka hi dyondzisana swa swi endlisa swona until va za va ya kuma ku antswa or lava va kuma se ku ri na experience kahle. Mi ri endzhaku ka loko va ti yivini endzhaku ka masiku malembe ya 12 mi kha mi tshama swin'we, mara ma ha yi mahlweni mi kha mi tshama swin'we kumbe vukati byi byi hela? Byi ze byi hela hi mhaka a ni se va ze va suka la va va tshama kwini xikan'we. Ni ti kurise vana ni tshama swi va kahle swi va kahle, mara loko va ni hlamula va ni vutisa ku problem yi le ka yini, va ku hi ku i khale hi swin'we swo tala hi swi endli, so manje a va celangi vona, va vule straight ku hayi mina se ni kume ku antswa va ni nge le ku dyondzeni ka swo tala. So ni vona ku ma yi vo mhaka yeleyo yi kahle, mara a yi kahle sometimes munhu wa hanya na yena for malembe mo tala heta munhu a jika hi mhaka ku yini ni ku ri swin'we ni kurisana ni endla yini, mara hi ku yini hi ku hi ka hi endla swilo swin'we la hi ri two, so ku va ku ri na swin'wana swi tlhelaka swi nghenelela futhi na yo mhaka leyi ya vava ku tirha sweswo. Mara ka mhani why mi nga va kombelangi leswi va nga swi dyondza leyi a va ti va ta mi kombisa swona hala va mi hamba va endlela swona? A va nga yingiseli, a va nga yingiseli na nchumu se va nga ha la ku twa. Ene since va fambile ni yo ti dyondzisa ni biwa hi moya ni hefemula ni ti kurise vana va mina sweswi until Xikwembu xi za xi nyika loyi a nga wa mampela. Se xi mi nyikile Xikwembu sweswi? Hayi na ti hlayisi purasi a ndzi za ni va ka swona, ni ti dyondzisa ni tirha ya vana ni endla swilo hinkwaswo ni va kahle, mara so far a ndzi va ka swona. And not ku ni yimeli vona ku va vuya, no like no ti byela ku swa ka like na ku va na dignity na la kuma munhu loyi a nga wa mina loyi ni nga ta swi tiva na loko ni n'wi hlamusele problem ya mina na. Wa eish a na ri ku yingiseleni ka mhani laha. Mara swa vava ne, no ka ni nga ri na vumbhoni ngopfu bya ku hakunene hi ka ni nga ta vutisa sweswo mhani ku hakunene va sure njhani ku va fambi hikuva va tshemba leswi papa va nga va byela swona ku hey leswi nga swi kuma hala swa hlamarisa, ivi munhu a va famba a tshika na muti. A hi tivi hi leswi va nga hlamusela swona. 015 297 1855 na Mamkelo ri perile. Kombela ku veka nyana. Okay. Okay, no ni khensile. Ha vekani papa. Okay, leswi a ni lava ku vula swona swin'wanyana kuma swa ku hi misquote e Bible. A nga ku loko hi vulavula hi timhaka ta marriage hi ti bezela ngopfu ku leswi swi nga right loko munhu a teke nsati a ri ka Vukreste kumbe ka vuzalwana. No, Bible i Xikwembu xi swi vekisanga swona sweswo. U tekile whether you are a Christian or not, Xikwembu xi swi veka xi ku ndzi venga i ku avana hi ku i ntirho wa tihanyi. Loko u ze u teka wansati, hosi Yesu a tlhela a swi veka a ku leswi nga hlanganisiwa hi Xikwembu a swi fanelanga swi hambanisiwa hi munhu, handle ka loko ku ri mhaka ya vuoswi. Se loko hi ta laha ka timhaka ta ku teka laya, yi ri i Xikwembu nga yi hlaya ka Exoda 22:16 verse 17, leyi ngo loko i wanuna a onha wansati loyi a nga siki vutiwaka kumbe loyi a nga tiveki i wanuna, i fanele ku humesa ndzovolo kumbe a.